Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan kegiatan belajar ilmu ini membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-faslu tsani fi huquqiz zawj al-wajibati 'ala zaujah. Melanjutkan kajian kitab Uqudul Lujain. Hari ini kita masuk pada fasal yang kedua, fi huquqiz zawj al-wajibati 'ala zaujah, seputar hak-hak suami yang wajib ditunaikan istri. Jadi hari ini masuk pada pembahasan apa saja keharusan istri terhadap suami, yang semalam di beberapa pertemuan terakhir itu pembahasannya hak-hak istri yang wajib ditunaikan suami. Apa aja yang wajib bagi suami sudah kita belajar semalam. Wajib suami mengajarkan ilmu agama pada istri dan anak-anak. Kalau kada mampu mengajarkan karena suaminya kada alim, suami jadi wakil betakun lawan orang alim. Kalau kada mau betakun lawan orang alim, maka izinkan istri belajar di tempat orang alim. Termasuk suami wajib memberi nafkah dan hal-hal yang sudah kita baca sebelumnya. Hari ini masuk pada hal-hal yang wajib digawi istri terhadap suami pula. Qala Allah Ta'ala fi suratin Nisa. Allah berfirman dalam surah An-Nisa, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah yang mengatur para wanita. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Laki-lakilah yang qawwamun, mengatur atau mendidik 'alan nisa, para wanita-wanita. Ay musallatun ala ta'dibihim. Maksudnya adalah laki-laki musallatun, diberi kekuasaan ala ta'dibihim, untuk mendidik para wanita. Laki-laki diberi kekuasaan atau kelebihan oleh Allah Ta'ala untuk mendidik wanita. Bima faddalallahu bihi ba'duhum ala ba'd, dengan apa-apa yang Allah lebihkan bagi para laki-laki atas para perempuan. Wa bima anfaqu ay alaihinna min amwalihim, dan karena sebab para laki-lakilah yang menafkahi dari harta-harta mereka kepada si perempuan. Nah, ini aturan agama Islam, aturan dasar bahwasanya yang memimpin itu lakian. Dalam aturan dasar Islam yang wajib jadi pemimpin itu lakian. Apa sebab? Ujar Allah, bima faddalallahu ba'duhum ala ba'd, karena Allah memberi kelebihan pada lelakian nang kadada pada bebinian. Wa bima anfaqu min amwalihim, dan karena lelakianlah yang menafkahi bebinian. Karena lelakian nang becari yang wajib, yang harus memakani anak bini,
sehingga lalakian kedudukannya di atas binian dari segi mengatur. Makanya kalau sudah pian paham konsepnya kenapa lakian itu dijadikan Allah Ta'ala pemimpin bagi binian, sebabnya pertama lakian bisi kelebihan, yang kedua bima anfaqu min amwalihim, karena lakian yang menafkahi bebinian, lalakian yang memberi nafkah pada bini, mengongkosi, memakani. Jadi kalau sudah paham konsep itu, kalau ada para suami malas-malasan dan membiarkan bininya janang begawi, jangan heran nang bini tiba-tiba menjajak pian. Boleh-boleh aja pian kada begawi kalau bini pian ikhlas. Biar aja ulun nang bekerja mencari nafkah jar nang bini. Boleh. Inya menggugurkan haknya. Tapi jangan sarik pian suatu saat ketika bini pian lagi emosi, pian dijajaknya. Guring wara pian nih jar, lagi emosi ngarannya. Guring wara minta jatah begawi kada. Ini lagi emosi contoh. Jangan sarik. Karena pian sudah menyelisihi aturan dasar Allah yang harus memberi nafkah itu lakian. Coba kalau pian yang memberi nafkah, memberi masukan, memberi ongkos, menukarakan segala kebutuhan, sesarik apapun binian kada jadi bahan inya masalah gawian pian, karena pian bertanggung jawab sudah. Tapi boleh-boleh aja lakian kada begawi, binian nang usaha, asal biniannya nang ikhlas. Ulun menggugurkan hak ulun untuk pian nafkahi biar ulun nang begawi. Saking sayangnya nih bini pada nang laki contohnya. Tapi adalah nang itu. Ngalih dicari. Min amwalihim fi nikahinna kamahri wan nafaqah. Karena laki-laki lah yang memberi nafkah dari segi menjujur atau memberi mahar dan dari segi memberi nafkah. Nah, dalam aturan Islam yang memberi mahar itu lakian, yang menjujur itu lakian. Ini dasar Islam. Jangan terbalik. Ada bebinian yang bujujur lakian. Nah, ada di beberapa negara gitu. Lain aturan Islam dan bukan agama kita. Kalau ada pernikahan binian lawan lakian, binian yang menjujur. Lakian tahu siap sedia aja. Ada sebagian tempat kayak itu. Sedangkan Islam bukan demikian. Lakian yang harus menjujur. Lakian yang harus keluar ongkos. Nah, kayak itu. Qala mufassirun tafdilur rijal alaihinna min wujuhin katsiratin haqiqiyatin wa syar'iyyatin. Sebagian ulama tafsir mengatakan dilebihkannya para lelaki dibanding bebinian itu dari beberapa segi, baik segi bentuk hakikat atau bentuk syariat atau bentuk syariat. Kelebihan lakian pada bebinian itu ada beberapa segi. Baik dari segi memang hakikat, artinya natural memang itu Allah ciptakan inya berlebihan pada binian, atau dari segi aturan syariat. Ada aturan-aturan syariat yang lakian lebih diutamakan. Faminal awal, termasuk kelebihan lakian yang dari segi natural, bawaan pabrik. Kelebihan lakian dibanding binian secara bawaan pabrik, anna uqulahum wa ulumahum aktsar. Bahwasanya akal lalakian dan ilmu lalakian itu lebih banyak pada binian. Kemampuan potensi lakian untuk belajar ilmu itu lebih besar daripada kemampuan binian dari segi hardware atau akal. Itu kadang-kadang dipungkiri. Kalau ada pian bertamu di sekolahan lakian lebih bodoh pada bebinian, binian ranking 1. Sebab lakian bodoh tadi gara-gara malas belajar. Pada potensi di dalam akalnya itu besar kalau mau sungguh-sungguh. Tapi karena kalah oleh sifat koler, beda kalau binian. Walau potensi halus tapi dimaksimalkan, lalu lebih pintar kadang dari lakian. Tapi secara dasar khilqah natural lakian itu lebih potensi.
untuk menguasai ilmu dibanding binian kalau memaksimalkan apa nang inya bisi. Sungguh-sungguh. Wa qulubuhum atau wa qulubuhum 'alal a'mali syaqati asbaru. Dan kelebihan lalakian secara natural dibanding binian kedua, hatinya lalakian itu ketika menghadapi kerjaan yang berat, kerjaan yang membuat stres, lalakian lebih sabar, lebih kuat menghadapi. Itu natural dah. Hati lalakian lebih kokoh, lebih keras, lebih mantap dibanding hati binian. Contoh dasarnya aja nih, lakian lawan binian berdua nonton film India nang sedih. Nang tadahulu keluar banyu mata biasanya siapa? Binian. Kada mampunya menyandang. Hiut lawan hingus. Lakian sedih juga tapi kisah kekar. Banyak WC-nya menangis. Lebih mampu menahan emosi lakian itu. Lebih tegar, natural bawaan lahir sudah kayak itu. Kadang kau dipungkiri itu. Kadang kau bibinian menuntut, sama aja kami pun penyabar. Kada sama. Bisa diuji, bisa dicoba. Lalakian nih ketika ada musibah di depan matanya. Umumnya lakian itu tegar menghadapi, akal bermain. Bagaimana solusinya? Ada tabrakan. Bagaimana dipikirkan? Cari rumah sakit, cari dokter terdekat, selamatkan inya pinggirakan dari aspal. Lakian nih, cepat berpikir ketika ada musibah di hadapan. Coba binian, tabrakan beneran. Aduh mati. Kada berpikir, lah kasih telepon dokter, amankan kendaraannya supaya kada mobil lewat maranjah bahasa pulang. Nang ada apa kuciak. Tolongi, tak kami hendak. Artinya hati bebenian lebih kada kau didustakan itu. Bawaan pabrik Allah Ta'ala menciptakan gak itu. Namun lakian yang tegar melihat kejadian itu, plak tabrakan ini. Kadang otomatis langsung membaiki kendaraan yang rabah, mengitar ke pinggir jalan. Melihati kondisi yang rabah ini kayak apa. Namun seandainya patah tulang jangan diangkat kecuali ahlinya mengangkat, tambah patah kena. Mamanakan jalan, hati-hati mobil yang laju-laju nih terjadi tabrakan. Lakian sigap, akalnya lebih jalan ketika ada sesuatu yang mengerikan. Mun binian kada kawa. Binian boku ciaknya warak nyaring. Mati nak kurang. Tak kuciak. Ya sekitar 15 menit hanya kembali akalnya. Kasih telepon dokter. Nang dalam puluhan menit pertama tuh histeris kuciak. Nah beda memang bawaan pabrik. Makanya jangan pian memprotes ujar Allah Ta'ala, ar-rijal qawwamuna 'alan nisa bima faddalallah ba'dhum 'ala ba'd. Jangan protes, memang kayak itu Allah ciptakan. Laki-laki itu lebih mengatur kepada bebinian karena Allah lebihakan lelakian dibandingkan bebinian. Dari segi natural lebihanan tadi. Akal lebih kuat, hati lebih tangguh. Bisa mampu menahan emosi dibanding bebinian. Tapi memang ada juga lakian yang baper. Jangan dikira juga lakian tangguh seberataan binian Jangan dikira lakian itu kayak batu beratan. Ketika hati lakian dipermainkan pun kadang bisa galau tuh nah. Cuman kada segalau binian, kada nampak tuh nah dari ekspresi luar. Wa kadzalika al-quwwatu wal kitaba ghaliban wal furusiyah. Begitu pula lalakian itu diberi kelebihan secara natural dari segi kekuatan fisik. Ada yang wani protes lah bahwa lakian lebih kuat fisik dari binian. Jelas. Coba adakan lomba lari. Binian gadis umur 15, lakiannya umur 15 supaya setara. Atau cari tinggi yang sama lakian dan biniannya, adu lomba lari, siapa yang paling laju?
Asal sehat keduanya lah. Jangan nang sekung batu cucuk paku. Jelas lakian lebih laju dari segi kekuatan fisik ketahuan. Mana binian barat bawaan. Dari segi mengangkat-angkat barang juga. Suruh akan lomba binian umur 15, lakian umur 15, angkat gas 3 kilo 2 buting kiri kanan mulai majelis sampai ke ujung duhat sana. Siapa yang lebih tahan, yang ada beristirahatan? Lakian lebih kuat. Karena kalau didustakan itu. Makanya disebut wa kadzalikal quwwatu wal kitabah. Begitu pula dari segi kekuatan menulis, kemampuan menulis. Umumnya ghaliban lakian lebih kuat. Wal furusiyah begitu pula berkuda. Berkuda di medan perang. Berkendaraan yang lebih lawas. Lakian kah binian yang lebih sanggup. Berkendaraan ibarat mulai duhat ke Pangkalan Bun. Tahu lah Pangkalan Bun di mana bian? Kalimantan Tengah ujung para kalbar. Nah, adu mulai duhat berkendaraan sama-sama. Lakian dan binian. Kira-kira nanti dulu sampai siapa? Titikas buntuk manggah binian. Fisiknya kada kuat, mulakian mampu. Mulakiannya asal ada motivasinya aja, jangankan Pangkalan Bun nih. Ke Malaysia hakun berkendaraan. Ibarat ada gadis yang dikejar di Malaysia, wah. Wa fihimul ulama wal imamatul kubra wa sughra, dan lelakian juga yang kebanyakan jadi ulama mulai bahari sampai sekarang, yang mengandung amanat ilmu, menyerap ilmu Nabi kemudian mengajarkan, itu lakian. Yang jadi ulama banyak laki. Faktanya zaman wahini banyak ustadz ke banyak ustazah? Banyak ustadz. Banyak orang alim ke alimah? Banyak orang alim lakian. Buktinya aja yang dijadikan nabi lakian apa binian? Lakian. Tadulu lakian apa binian dicipta? Lakian Nabi Adam. Nah, jadi kadang kawa pian harus persamaan. Wah, ini konsep-konsep yang bertolak belakang dengan aturan dasar Islam. Tapi pulang kita para lelakian diberi kelebihan itu, salah satunya bertugas untuk menjaga bebinian. Menjaga bebinian, ibarat ada hal yang membahayakan, kita berdulu mati. Jangan binian ditunjuk. Karena kita lebih kuat. Nih ibarat nih, berduaan di tengah aspal. Ada mobil laju, kada kau menghindar. Pilihannya kita lakian mati atau inya. Tunjuk binian ke pinggir, kita nang diranjah. Amun marek inya menunjuk, kitanya kada kuat, kada lajangnya menunjuk, sama mati juga berdua akhirnya. Nah, itu fungsi lakian lebih kuat juga, mengayomi binian. Makanya jangan mainkan bebinian. Jangan dipermainkan bebinian. Kalau memang hendak kawini, nikahi, jangan jadi fuckboy. Jarang wah ini itu. Kemudian lagi wal imamatu kubra wa sughra. Lelakian diberi kelebihanan secara natural menjadi pemimpin yang tertinggi atau pemimpin yang wilayah-wilayah tertentu. Lakian yang mampu. Yang jadi presiden dalam aturan Islam harus lakian. Yang menjadi pimpinan daerah lebih afdal lakian, lebih baik lakian. Karena tadi dari segi kesabaran hati, dari segi ketabahan jiwa, dari segi lebih mengedepankan akal dari perasaan, itu lakian. Sehingga yang jadi pemimpin itu lakian, baik yang skala besar imamatul kubra atau imamatul sughra dari segi skala kecil. Lebih afdal lakian. Wal jihad, begitu pula kelebihanan lakian yang terjun berperang di medan jihad itu lakian yang berperang. Lalu binian apa? Menyiapkan makan makanan, menyiapkan kuda-kuda itu dibersihi yang hendak dibawa perang,
atau setidaknya maasahakan pedang yang hendak dibawa perang itu binian. Tapi nang terjun langsung ke medan perang betutoy itu lakian. Nah ini kelebihan lakian memang kata kawa. Amun binian disuruh akan berperang barunggutan rambut pian nang normal nang melihat keadaan. Kalau lakian berkelahi satu sama lain, apa yang terjadi? Main tampar-tamparan, berjurus-jurusan. Ya ada lakian berkelahi. Coba binian berkelahi kayak apa? Berunggutan. Wah, berunggut rambut, becakaran. Kadang-kadang pernah binian tuh berkelahi pakai kuda-kuda. Uppercut dah. Atau pakai tendangan balik, dada, runggut tuh jurus natural binian dah. Makanya kada cocok terjun ke medan perang. Dirunggutnya rambut kuda musuh. Yang terjun ke perang, lakian. Artinya lakian memang diberi kelebihan secara natural. Wal adzan. Begitu pula adzan. Nang adzan lakian ke binian? Lakian. Wal khutbah. Begitu pula khutbah. Lakian binian? Lakian. Wal jum'ah. Salat Jumat yang jadi imam. Lakian. Wal i'tikaf wa syahada. Begitu pula pahala i'tikaf lebih diutamakan lakian ke masjid. Binian lebih afdal sembahyang di rumah. Wa syahada fil hudud wal qisas wal aqiyah wa nahwiha. Begitu pula bersaksi. Nah, lakian cukup seorangan bersaksi, sedangkan binian harus berdua karena kurangnya akal. Begitu pula dalam bab hudud, urusan-urusan qisas ini itu lebih diutamakan lakian. Wal ankiha, dan dari segi menikah, siapa yang jadi wali? Lakian, bukan ibu dari binian. Wa nahwiya, dan contoh-contoh yang lain. Wa ziyadatul mirat wa ta'sib. Begitu pula lakian dari segi ilmu waris itu lebih banyak memperoleh apa yang diperoleh binian. Kenapa? Karena memang aturan Islam kayak itu. Dalam segi hukum waris itu pembagian itu ibarat ada anak lakian, anak binian. Anak lakian lebih banyak dapat daripada anak binian. Kenapa? Karena anak binian ini akan menjadi istri orang dan ia hidup dengan orang lain. Sedangkan anak lakian ini akan menghidupi anak orang sehingga warisnya harus lebih banyak. Itu hikmahnya. Wa tahammul ad-diyah, begitu pula bab diyah lakian yang menanggung. Ini dalam pembahasan fikih. Wa wilayatun nikah wa talaq wa raj'ah wa adadul azwaj. Begitu pula dalam hal menikahkan tadi yang jadi wali harus lakian. Wa talaq, begitu pula talak yang berhak menjatuhkan talak itu lakian. Kada ada istilah yang berhak menjatuhkan talak itu binian. Seandainya wewenang menjatuhkan talak diberikan dalam Islam pada binian, kasihan bebuhan pengurus KUA hari-hari mengurus perceraian. Kenapa? Binian kalau sudah lagi muar-muarnya, emosi lagi meledak-ledaknya, kada jalan akal. Aku ceraikan ikam jadinya. Talak 1 juta. Karena binian kayak itu. Coba rancak perkelahian, pertengkaran suami istri. Nang minta talak kebanyakan siapa? Binian. Ceraikan ulun. Kamu sudah berubah. Wow. Pancilah tumbus. Mudah untuk menjatuhkan kata talak itu bebinian. Tapi kalau lakian tegar, akal dikedepankan. Seemosi apapun lakian, kada mudah untuk mengucapkan kata talak. Karena ia berpikir ini saat emosi benar, ini kayak ini bakalahian. Tapi kalau sudah mereda, akal jalan pulang. Lalu ia stop. Kada mudah mengatakan kata talak. Kada mudah mengancam pasangan ketika berkelahi, ku talak ikan. Kada mudah lakian yang berakal tu. Kalau binian sedikit-sedikit terkelahi, laki nih begawi jauh 2 hari kada bulik. Bulik pulang ke rumah kada ingat nukar oleh-oleh, talak ulun jar. Oh, mak. Pulangkan aku ke rumah orang tuaku. Oh, my. Kamu lupa membelikan aku biskuit. Gara-gara biskuit minta talak. Masalah sedikit lakian terkencang berpender. Cerai aja ulun.
Coba jakanya talak itu haknya binian. Hibak surat perceraian itu di KUA. Pusing. Terbanyak gawian buan KUA dibanding sebelumnya. Karena kada stabil ketika emosi binian itu. Kita lakian lebih harus stabil. Akal kita diberi kelebihan oleh Allah. Jangan ketika lakian lawan binian bakalahi, laki bini bakalahi, kelakuan bini ditiru. Maliki nang bini kuciak wow, umpat juga nang laki wow. Ikam baik bedastar juga sama. Begincu juga lakian stabil lihatakan ninya emosi. Kada kawa nangaran binian tuh pasti nang muntung andalannya. Kita stabil. Begitu pula ar-raj'ah, hak untuk rujuk itu lakian. Ketika jatuh talak satu, berambangan tapi masih talak satu, belum habis iddah. Yang berhak untuk merujuk supaya sah lagi hubungan ini lakian yang berucap raja'tuki atau tamui biniannya, aku bolehkan nikam. Itu yang berhak mengucapkan lakian, bukan binian. Wa adadul azwaj. Nah, begitu pula lalakian diberi kelebihan oleh Allah bisa menikah lebih dari satu. Ini yang banyak ada terima nih binian. Bebuih dah paguruan menjelaskan. Tatap pun dipakai kada sanggup. Sekarang ini bebinian itu memiliki satu kebiasaan yang sudah dari pabrik dan itu saban bulan akan mendatanginya, yaitu haid, datang bulan. Lakian adalah haid. Kada ada lakian haid. Adalah lakian pakai pembalut. Ketika mana bebinian lagi haid, itu seminggu, kadang panjang waktu. Sedangkan sebagian besar lakian kada mampu menahan semingguan. Ada mereka yang mohon maaf kata-katanya hyper, kada mampu. Nah di sini bebinian harus paham, harus ada kawan yang mengawani. Ini sebutnya gambaran. Belum lagi manakala bebinian nifas imbah melahirkan 2 bulanan dok. Pian lebih memilih laki pian berzina kah, berbuat dosa, atau mencariakan kawan yang lain untuk menyempurnakan rumah tangga pian? Wah, biar kayak ini lembutnya Allah menjelaskan, banyak yang menolak masih. Tapi begitu gambarannya, bukan berarti ulun handak dua. Tapi gambarannya supaya pian mulai memaklumi apa nang pian lihat di luar sana nang bebini lebih dari si ikung. Kadang lakian tuh ada yang hyper loh. Dan banyak. Hyper tuh artinya handak tarus. Tiada malam terlewati kecuali dalam keadaan mandi basah. Bahkan sekali dua kali ada, sehari 2 kali. Nah, dalam kasus seperti itu, kalau pian libur 2 bulan, mesin lagi turun, ini emosinya kada stabil lakian, gawian terganggu, mengelola rumah tangga terganggu, apapun terganggu. Ibarat kalau laki ini profesinya pilot, gugur pesawat. Alamat tujuan harusnya Surabaya, sekarangnya ke Maluku mendarat. Kada profesional lakian kalau sudah hal itu terganggu, kebutuhan biologisnya terhalangi. Nah di situ lakian dinang error kadang. Manakala kebutuhan biologis kada terpenuhi, error lakian. Di situ Islam memberi peluang. Boleh ta'addudul azwaj, menikah lebih dari satu, poligami bahasa istilah modern. Kalau binian kada boleh poliandri dalam aturan Islam. Tahu poliandri lah. Biniannya seekor, lakinya banyak. Laki banyak bukan berarti nikah cerai, tapi di waktu yang bersamaan. Itu dalam Islam haram. Zina yang selanjutnya. Yang pertama itu yang sah. Karena memang beda. Bebinian dan lakian itu beda. Dan di satu sisi, bagi yang hendak menikah lebih dari satu, banyak cuan.
Jangan modal itu warak. Karena pada intinya segala yang melancarkan untuk menikah lebih dari satu fulus. Ulun gak diterima pian menikah lagi, kurang cantik apa ulun? Ulun masih pisit anum. Wah, bemamai, juki 10 juta. Olah kopi gak pian? Nah, yang penting itunya kalau anak lebih. Intinya dalam Islam yang diperbolehkan menikah dari satu itu laki. Lawan juga survei membuktikan jumlah babinian lawan lalakian itu banyak babinian. Coba pian cari survei mana tuh nah bayi yang lahir. Persentase binian yang lahir dibanding persentase lakian lahir, banyak binian yang lahir. Kalau seandainya pian kadang mau berbagi sebagai binian, pian menghalang-halangi perempuan-perempuan lain yang juga hendak menikmati hubungan yang halal yang sama. Ibarat diduhat nih, ulun kalau sejauh-jauh anggap contoh, jumlah babinian diduhat anggap 30 atau 40, lakiannya 20. Amun manguluh berataan biniannya, sisa 20 kayak apa ya? Lawan warik. Inya pun hendak mencari yang halal, berpahala. Nah, di situ harus binian mengalah kadang. Teorinya nyaman bibe, prakteknya nangaleh. Kadang ulun mencoba menjelaskan hikmah-hikmah kenapa Islam mengatur lakian boleh menikah dari satu. Nah itu. Dan itu hak diberikan hanya pada lakian. Wa ilaihimul intisab. Begitu pula kelebihanan lakian dibanding binian, nasab kembali pada lakian. Nisbat kembali pada lakian. Suami istri menikah, suami orang Banjar, bini orang Jawa, dapat anak. Anak ini sukunya suku Banjar karena abahnya orang Banjar. Walau nang umani Jawa tulen, kada bisa bahasa Banjar. Sopok singarok melok dok. Kada pahamnya bahasa kita Banjar. Bisi anak dengarani Jawa pulang. Joko Susilo. Tatap ini tetap hitungan dalam Islam Banjar sukunya. Nasab kembali kepada nang abah. Walau tulen totok Jawa nang umat, tetap nasab kepada abah. Wa minatsani, dan contoh kedua yaitu contoh kelebihan lakian dari segi syariat dibanding binian, atiyatul mahri, nang meunjuk mahar. Jadi kita tadi adalah lakian. Wa nafaqah, dan yang menafkahi adalah lakian lain binian. Kadza fi Zawajir Ibnu Hajar, begitulah yang disebut dalam kitab Zawajir karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah, jadi kada kawa mendustakan bahwa memang lakian diberi kelebihan oleh Allah dibanding binian. Nang paling dasar aja nang kada kawa didustakan fisik. Fisik lakian dibanding binian jauh beda. Rakitannya tuh beda. Lakian lebih strong, lebih kuat secara fisik. Lakian lebih sempurna. Kenapa? Karena ada tamu bulanan. Binian, seibadah apapun kuatnya binian, tetapnya suatu saat kada kawa sembahyang tiap bulan. Ada kena tamu bulanan datang, ada bolehnya sembahyang. Kalau lakian kawa terus. Nah, tapi ada juga laki yang cemburu lawan binian, nyamannya buah nikam kada puasa datang bulan. Harusnya pian bersyukur kawa sempurna sebulanan, jangan malah hendak kayak binian. Tetap aja kena bayar juga banyak tuntung. Kodok juga tuh. Kada kawa didustakan. Lomba lari aja tadi jalan, lakian lebih kuat. Sekarang kayak ini nih, ada pertandingan sepak bola, tim lakian, tim binian. Kawa diprediksi skor, siapa yang menang dah. Sehebat apapun tim sepak bola dunia bebinian, adu aja dengan sehebat-hebatnya tim lalakian, kalah jeruk. Dari segi fisik kalah, kada kawa didustakan. Makanya ujar Allah Ta'ala, ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Tapi ingat, kelebihanan yang ada pada kita, salah satu fungsinya mengayomi perempuan, menjaga bebinian.
menjadi tameng bagi bebinian, maurusiakan binian, mencariakan nafkah gesan bebinian, menabung gesan menjujur bebinian. Kita yang bertanggung jawab itu berataan. Kenapa? Kita diberi kelebihan oleh Allah dari segi akal, ketabahan hati, kekuatan fisik, agar mengayomi mereka makhluk-makhluk halus yang lemah. Makhluk halus tutur katanya, lain jin lain. Selanjutnya fasalihatu. Nah, ini dalam ayat Al-Qur'an selanjutnya, fasalihatu ujar Allah Ta'ala. Adapun wanita-wanita salihah itu qanitatun, adalah wanita-wanita qanitat. Apa qanitat? Ay muti'at li azwajihin, wanita-wanita yang taat kepada suami-suaminya. Wanita salihah itu ujar Allah Ta'ala qanitat. Siapa itu wanita qanitat? Wanita yang taat pada suami. Hafizatun lil ghaibi, menjaga ketika dalam keadaan ghaib atau tidak diketahui. Lima yajib alaiha hifdhuh, ay hala ghaibati azwajihin minal furuj wa amwali zawj wa sirrihi wa amti'ati baitih. Wanita yang salihah itu adalah hafizat lil ghaib, wanita yang menjaga ketika mana suaminya kededa, menjaga kehormatan suami ketika suami kededa. Suami lagi begawi, jangan memandirakan suami seorang lawan tetangga. Wanita solehah ketika itu ujar Allah, hafizat lil ghaib, menjaga ketika suami kededa, jaga kehormatan suami, jaga kemaluannya dari berbuat yang haram ketika suami kededa, menjaga harta suami, menjaga rahasia suami, menjaga barang-barang suami. Itu wanita solehah. Ketika mana suami kededa, inya menjaga itu seberataan. Allah nang berfirman, hafizat lil ghaib. Jangan ketika suami tulak begawi menggosip nang bini lawan tetangga atau lawan kawanan. Nang digosipakan siapa? Laki seorang. Lakiku malam tadi sama nitannya. Bahlul. Dan ini penyakit loh, ada terjadi di kampung-kampung. Istri mengisahkan kepada orang lain rahasia suami. Itu kan rahasia rumah tangga kayak itu tuh. Malam tadi laki ulun loyo. Sesasar betuha bang umurnya, dikisahkan lawan kawanannya. Itu rahasia super top secret. Jangan dikisahkan lawan tetangga. Dan harusnya pian supan. Itu mau bagaimanapun kekurangan inya, itu laki pian arit sorang. Rahasia suami dikisahkan. Laki ulun amun guring mangorok, maka nyaring banar mangorok alahan pada suara kipas angin. Dikisahkan lawan orang aib suami. Nah ini bahaya nang ini. Ini ada pintar. Termasuk yang harus dijaga seorang istri manakala keluarga suami ada masalah. Ini seorang istri nih, berisi suami. Suaminya mempunyai keluarga, ipar daripada si istri. Iparnya bermasalah, anggap suami ini bisi adingnya masuk penjara. Gara-gara entah sabulah, inilah, itulah. Kewajiban istri menjaga aib suami itu karena supan keluarga suami. Jangan dikisahkan. Ini berkisah lawan tetangga-tetangga. Ading iparku masuk penjara. Mana tertawaan pulang hihi. Hapuk liur. Atau mintuha ada masalah. Walau lain kuitan seorang, tapi ini mintuha. Wajib istri menjaga. Jangan berkisah-kisah ke orang. Hafizat lil ghaib. Begitu wanita solehah. Jangan dibeberkan kisah kekurangan rumah tangga suami, keluarga suami, jangan dibeberkan ke orang. Kalau memang hendak pian menyesuaikan diri menjadi wanita solehah, dan Allah Ta'ala berfirman adalah hafizat lil ghaib. Wanita solehah itu ujar Allah Ta'ala, yang pertama qanitat, taat suami. Yang kedua hafizat lil ghaib, menjaga suami ketika kededa. Apa aja yang dijaga? Rahasia suami, kehormatan suami, barang-barang suami,
harta suami, kemudian kehormatan inya sebagai istri dijaga, karena itu bagian hak suami. Itu adalah wanita solehah. Apapun yang terjadi dalam rumah tangga pian, jangan dikisahkan ke orang. Itu kehormatan rumah tangga pian. Termasuk ketika pian bakalahi lawan suami, kalau bisa orang lain jangan tahu. Selesaikan antar pian. Kalaupun ujungnya harus bercerai, jangan tumbur. Jangan tumbur. Jangan diolah status. 10 hari lagi menunggu keputusan pengadilan. Kembali aku membujang lagi. Asyik. Itu kada pintar. Kalaupun anak berpisah, berpisahlah dengan hal yang indah. Kalau memang kada ada jalan keluar, bertengkar ini itu harus memang berpisah, berpisahlah dengan akur, baik. Apalagi kalau bisi anak. Jangan berpisah total, tetap hubungan ada untuk menjalin komunikasi yang baik di hadapan anak. Nah, rata-rata nang hancur di jalanan kakanakan, nang jadi preman, nang perampok, bahkan nang ada nang ini kisahnya nang bebuhan nang geng-geng kok. Apa istilahnya nang ini bon mok benar. Itu rata-rata kenapa jadi gitu? Karena apa? Inya dalam rumah tangganya kayak neraka. Kuitan hari-hari becakot bakalahi. Kuitan hari-hari kada bakuran, nang anak nih kada lalu dapat belas kasihan. Kada lalu diperhatikan. Lalu inya mencari pelindungan keluar rumah, dapat kekawanan yang sama rusaknya, hancur ini jadinya. Gara-gara rumah tangga nang kada ideal. Walaupun hendak berpisah, jangan tumbur, jaga rahasia rumah tangga. Ada masalah lawan laki, jangan diolah status tuh nah. Ini kada laki guring tak mengorok-ngorok diolah status. Ini kayak ini pang suamiku namun sudah lagi guring ya. Banyak nang komen, ada nang positif, ada nang negatif. Macam-macam nangarannya netizen pian nang salah. Bima hafizallah ay bihibdihi iyahunna wa bitawfiqihi lahun aw bil wasiyati minu ta'ala alaihin aw binahyihin anil mukhalafah. Dengan apa-apa yang Allah jaga, yaitu dengan penjagaan Allah terhadap mereka para perempuan, dan dengan taufik yang Allah berikan pada mereka perempuan, atau dengan wasiat dari Allah Ta'ala terhadap perempuan, dengan melarang mereka dari perbuatan yang berseberangan atau mukhalafah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan dari Sayyidina Abu Hurairah, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, khairun nisa, sebaik-baik perempuan itu, ujar Nabi, imra'atun, adalah seorang perempuan, idza nadarta ilaiha sarratka, jika engkau sebagai suami memandangnya, sarratka, maka ketika memandangnya akan membahagiakanmu. Wa in amartaha ata'atka, dan apabila engkau suruh ia si perempuan, ata'atka, ia akan mentaatimu sebagai suami. Wa in ghibta anha, dan apabila engkau sedang tidak ada di sisinya sebagai suami, hafizatka fi malika wa nafsiha, maka si perempuan akan menjaga hartamu dan menjaga kehormatannya untukmu atau bagimu. Nah, ini ujar Nabi, khairun nisa, sebaik-baik wanita. Nabi nang ucap, khairun nisa, sebagus-bagusnya bebinian, sebaik-baiknya perempuan. Apa? Imra'atun idza nadarta ilaiha sarratka, kalau engkau memandangnya, dengan hanya memandangnya engkau akan bahagia, ujar Nabi. Ini sebaik-baik binian. Ketika nang laki lagi meitihi wajahnya, langsung berbunga-bunga, himung, alhamdulillah aku bisi bini nang ini, gitu. Artinya ketika dilihat nang laki, nang istri ini apa responnya? Senyum. Apakah supan ulun nah? Wah. Kopi kah? Hendak apa pian? Penampilan bersih, mandi, sudah. Otomatis laki itu ketika melihat gembira tuh. Nah, ini wanita yang baik, ujar Nabi. Jangan ketika nang laki melihat, nang laki lagi banyak masalah nih. Nang laki ini sudah banyak masalah di kantor, di gawian, melihat muhabini pulang.
Mandung hari langsung. Hadap. Kenapa? Belum mandi. Rambut takut cacai. Gigi kada bersikat. Muha karas merangut. Ujar laki, olah kapang kopi, olah surang. Ini kada baik bini anak ini. Istri nang kada baik. Ketika dipandang malah menambahi masalah. Baik paraya dilihati. Nang baik binian itu adalah ketika dipandang membahagiakan suami. Kayak apa penampilan nyaman dilihat, bersih, walaupun kada mahal perawatannya. Bersih itu nah. Harum, kemudian lemah lembut, menawarkan pada suami, hanya datang begawi suami lagi uyuh letih, bertamu nang bini di rumah. Hilang rasa letih. Kenapa? Ditawari, pian anak diuruti kah? Anak makan wah ini kah pian? Sini lon paculakan sepatu, lon paculakan baju sekalian. Selawar kah juga? Itu kan suami tambah gembira. Rasa uyuh di batu bara hari-hari nang digaduh nih itu hilang langsung. Kenapa? Ya Allah, malaikatku menyambut. Kayak itu. Idza nazarta ilaiha sarratka. Kalau ikam pandang inya akan membuat ikam gembira. Ini ujar Nabi tadi, khairun nisa, sebaik-baik wanita. Wa in amartaha ata'atka. Kalau ikam suruh inya atas satu perintah, inya mentaati. Olahkan pang ulun kopi, inggih siap komandannya. Wah, siap rajaku. Olahkannya kopi. Sesuai rasanya, jangan pahit benar. Ulun hendak nasi, siapakan lauk-lauknya. Inggih disiapakan. Taat. Selama perintah suami tadi memang yang taat, bukan perbuatan maksiat. Lain kalau disuruh suami berbuat maksiat, kada wajib suami mentaati, kada wajib istri mentaati. Wa in ghibta anha, ketika engkau kadada, ketika suami lagi tulak, ujar Nabi, si bini tadi sebaik-baik binian akan menjaga kehormatan suami, menjaga harta suami, menjaga dirinya dari berbuat maksiat demi hak suami. Ketika suami tulak begawi, sinang bini ini menjaga diri. Kada kemudian berselingkuh, kada kemudian menggibah, menggosip, nang digosipakan laki atau keluarga laki, kada, menjaga dirinya. Ini sebaik-baik wanita, ajar Nabi. Yang paling penting tadi, idza nadarta ilaiha sarratka. Kalau ikam sebagai suami melihat, memandang wajahnya, akan menambah kebahagiaan di hati. Nah, pikirkan ya lagi binian. Kayak apa caranya ketika suami melihat pian, suami langsung gembira. Apa yang harus pian siapkan? Paham aja pian binian. Apa yang diketujui laki pian? Pakai baju dinas kah di rumah? Paham ya baju dinas kalau? Intinya suami gembira melihat tuh. Jangan baju dinas dipakai di luar rumah. Baju seksi dipakai di luar rumah, bah lo binian gitu. Bebinian yang soleha itu di luar rumah tertutup rapat auratnya. Di luar rumah tertutup rapat auratnya, tapi ketika dalam rumah di hadapan suami, alahan pada selebritis pakaiannya. Wah, itu nang sip. Aksi pada nang lain. Wah, gembira suami gitu. Tapi kalau terbalik di luar rumah kayak selebritis, dalam rumah takut cacai. Itu tadi ketika dipandang langsung muruk hari. Gelap gulita awan. Menambahi masalah. Nah itu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan di istiqamah akan duduk di majlis ilmu. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabatin lana fi dinina
مع للقطر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما نعضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا الرسل منون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.